Praise God! Hallelujah! Naimbag nga oras tayo amin kakabsat iti daytoy nga malam toy manan ti kabsat yo Sister Mina Dumalis and agyaman tayo ta oray no kastoy nga awan ti kuryente dito season tata but then in remedyo tayo tapnon ti kasta maarami dito nga live stream and we are very happy for this time because we have our guests. Praise God. As you can see at datoy the Pastor Ricardo Fiesta, Pastora Linda Fiesta, and the whole family. Praise God. Nga nagapo all the way from Kamiling, Sinilian, Kamiling, Tarlac. Hallelujah. Praise God. Kat agyaman tayo ti apo ti kinaimbag na kada tayo and we have these kids as well that gito nga ubing kada tayo. And one will render a solo ni Elisha, and the rest will join Elisha later on. Amen. Praise God. Elisha, ni Jesus isuti nangispal kanya tay amin. Thank you so much and dagiti nga manang will join Elisha. Okay, pakasabi na. Madaydayaw ti Dios. Thank you so much, kids. Wan pudno nga ti Dios awan ti kapadpada na wala siyang katulad. Madaydayaw iti Dios. Kata sakbahay nga agkararag tayo. Kantahan tayo man kakapsat. Kanta mo na ni Jesus ti kamang po. Praise God. Praise the name of the Lord. Ni Jesus ti kamang nga
man nakabalin ken napnuan iti kaasi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Isu nga Dios nga nang paraswa ti langit ken daga. Dios nga nang isalakan kada kami. Yes, so God. Isu ti Dios nga isu nga patyen mi nga nakikadda kada kami ti daytoy nga kanito. Hallelujah. Ited mi ti kadakkelan nga dayaw ti gloria ken panagyaman ken kaapo ti daytoy nga malem. God, bless your name. Agyaman kami ti dakkel nga gundaway o Dios ngayon paay mo. Yes, so God. Tapno iti kasta o Dios ket agministro kami. Yes, Lord. Babaen kadagiti na duma-duma nga pamayan ti panagministro. Oh, yes, so Dagiti God. kanta o Dios nga kankantaan mi. Maidayaw ka kuma, maparagsak na ka kuma nga Dios. Lord Jesus. Isu nga adda ka di talangit apo. Yes, so God. Dawaton mi ken ka ama, ngoray pay dagiti nabalod o Dios iti kabusor. Mawaya-wayaan da kumaapo. Yes, so God. Into no mangeg da dagiti mensahe ti kanta, mangeg da yes, dagiti so mensahe apo. Kadagiti na santuan nga sa ama nga langitan. Uray pay o Dios, dagiti masakit dawaton mi ken ka nga agasam kadi. Yes, Lord. Amami nga nailangitan, mamati kami nga iti daytoy nga malem apo. Agtignay ka, agtrabaho ka o Dios kadagiti biyag, dagiti kakabsat, iso da nga agdengeg kadaytoy nga programa apo. Iso nga maipatayab o Dios babaen kadaytoy apo nga programa. Man nakabalin nga Dios, bendisyonam kumaapo, dagiti amin nga dungeg, ket mabless kuma dagiti karkararwada, bayat apo iti panagdengdengeg da, kadagiti mensahe iti biyag. Bendisyonam met apo ket aramatem, dagiti adipon mo, tapno iti kasta, dagiti saom amang anayin langitan, mangted da kumati bangar, kadagiti kasapulan iti pagbangar apo. Kiyaman kami ket idalanda kami, babaen dayta Espiritu Santum apo, kadaglipas kaminto kuma nga nabaligi ti daytoy apo nga programa. Dayaw Yes, gloria so God. ited miken ka itinapateg nga nagan ni apo mi nga Jesus. Hallelujah. Amen. Praise God. Thank you so much, Pastor Leo. Kat when agyaman tayo ti kada tayo dagiti kas in mention ko tatay dagiti kakabsat adipan ti apo po all the way from Kamaling Tarlac. We have here DJ naganag dagiti nagkanta tatay Pastor and Mrs. Aris Umalos. Praise God. Adada Jai. And ni Pastor Robert and Pastora Kathy Viernes, Adamot Ijay. Praise God. Hallelujah. And of course, the Lunes Fiesta family ni Wilma, anak Wilma ada ditoy, and then anak Wilma Peralta ada ditoy, and so with dagiti kakabsat tayo mat ditoy nga join kanya tayo. Praise God. And now let's welcome iti newlywed couple anak tayo once sa Bali no ni Mr. and Mrs. Okay. Quincy Eduardo Reyes. Praise God. Hallelujah. Anak matlaang the Pastor and Mrs. Fiesta. Praise God. They just got married last week. October or June 30, I should say. Praise God. Hallelujah. Greetings. Bye-bye. Say your greetings. Praise God. Amen. Praise God. Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Kami po ay mag-aalay ng isang awitin para sa ating Panginoon na sabi niya sa isang kanta. Ang kabutihan ng Panginoon ay patuloy na nararanasan ng buhay ng bawat isa sa atin. Because of through His mercy, nararanasan po natin. He saved us because of the goodness of God. We are set free from the devil's work. Before we are enslaved by the devil, but now we are a child of God. Amen. So, mag-ipay kami ti may sanganta, pauluan the goodness of God.
so much, Quincy and Eduardo. Praise God. Hallelujah. When mapantay mampay, sakbay nga kumanta kami. Praise God. Mapantay mampay, ti panagkan kanta karigiti hymno. Oray niyo may salaang. Praise God. DJ kanta nga ko na isukat tayo ti daan a cross. Hallelujah. Yes, praise the name of the Lord. Uray adu asot iti inaldaw ko na ng tindag sa tibiyag kaya tayo ito na. Praise God. Hallelujah. Ada adu asot iti inaldaw kaya tindag sa tibiyag kaya tayo ito na. Ngenti krus sa baklay tayawan sa jay isukat ay tutidaan ang krus isukat ay tutidaan ang krus itibalang at ang balitong intunad at ay di makanawan ni Jesus isukat ay tutidaan ang krus jay balay di kararuang kandayan na awan tuyun di manglet nesiti na naman nubaklayan tayam siya lusti krusita isukat ay tutidaan ang krus isukat ay tutidaan ang krus itibalang at balitong intunad at ay di makanawan ni Jesus isukat ay tutidaan ang krus uray na daksantin karga baklayen ket dito'y lubong man manuti gagayem kay balik kung kasyudanin tayo apitin isukat ay tutidaan ang krus pinagsakin tayo hamon lumalpas di aramid tayo dito'y naidagaan ang biyag awan rabi jay balay tiraglasak hallelujah isukat ay tutidaan ang krus yes Lord isukat ay tutidaan ang krus itibalang at balitong intunad at ay di makanawan ni Jesus isukat ay tutidaan ang krus. Isarunomi madlang kakabsat ti kanta mi kini Pastora Fiesta awitem ti krus. Hallelujah. Nuda puson nadagsen kaput susun ukap sa tungkalaken Jesus masapulti aduha panagan nanos tiba nangawini di krus kapsat kuagrabsak ka nupay krus nadal senda mabalina datuma maliliwadag nuraksak but inda makita nutapuson nadagsen kaput dandanak agdalet kalaen tiapo lagi banda gitikan kari
ni Pastor Fiesta. Kumantada, iti may sa kanta sakbahay nga magagantayo ti sa ti Apo. Praise God. Makatortudo pero haan nga naituloy na tata palpasan tayo fighting live stream ministry tayo. Praise God. Di panagayat ni Diyos, Diyapulo sa marukod, inaldaw barikrik natin nagpanapyak, uray nagtitudog, aldaw when bagyo, dinto akbalbalik tiyak mo. Tiyak serbi ti Diyos sa nayan, naragsak, uray ka sa numan panapyak, sa dinuman ang papanang, sa dinuman ang pagnam, Espiritu kanayon nga sumipsibay kanya, sutmak ken tipisang, talnak ken tililiwag, numapay dages sa ritnay. Yes, amen. Naimbag, tiyak serbi ti Diyos sa nayan, naragsak, uray ka sa numan panapyak, imbag, tiyak serbi ti Diyos sa nayan, naragsak, uray ka sa numan panapyak, uray ka sa numan panapyak, uray ka sa numan panapyak. Amen. Praise God. Nagpintas nga mensahe di kanta kunana na imbag ti agserbi ti Dios. Pudno unay dayta kakabsat. Hallelujah. Praise God. Kat tiyempo na nga danggantay ti sasao ti Apo. Hallelujah. Ito adiban ti Apo kat iso ti Pastor May idi nga ijay sa gunto season Pangasinan. Praise God. So daki ni Pastor Fiesta idi kinaagtutubo mi kat kayat ko nga ibaga kakabsat nga isuda iti nagbalin nga nagkopyaan daytoy no mo tapno di kasta kat ijay urahanak nga nag-Bible school nga pagmanak ta ada iti nagtuladak nga dagiti biyagda panagserbida kat talaga nga bendisyon kanya personally. Praise God. Iso nga ingana ita hallelujah agyamyaman ak iti Apo haan nga gapot agdangdangagda ngam ti Dios ti madaydayaw kanda pagyamanak unay kat gaputa isuda kat nagbalin nga dakkel bendisyon kanyame madaydayaw iti Apo iti panag ministro may isong iti sa una Reverend Ricardo Fiesta. Denggan tayo ti sa ti Apo. Praise God. Hallelujah. Iti na ito yung gundaway kakabsat. Giyaman tayo ti Apo iti naimbag siya at tiyempo to God be the glory. Giyaman tayo ti Diyos ta iso ti dakkel nga nang ted ti dakkel na namnama ijay panagserbi muipan iti panagbiag na espirituan ken ti mapasungan. To God be the glory. So iti na ito agundaway agsawag ti sao ti Diyos
Dahito ket maysa nga popular kada tayo amin kaabsat nga namati iti Apo ket dagiti kaabsat tayo nga dati abroad kinto Pilipinas sa dinuman nga nasyon tayo nyo itang nagbibuya kahit kung kablawan titunggal maysa babaen tinapatig anagan ti Apo. So gapunay ti daytoy agundaway saritaak ti kastoy nga sa ti Dios nga masarakan jay John 3:16. Very popular daytoy, but I want to share with you the true message of John 3:16. Una na iti Ilocano kabsat, ta kastalauna iti panagayat iti Dios iti lobong, ngintid na ti anak na abugbugtong, ket sa sinuman ang mamatikin ko na saan ang mapukaw, no diket madaan iti biyag nga agnanayon. Kararag tayo, Diyos mi ang santuan iti daytoy nga gundaway. Yibkas mi Apo ti dakkel a panagyaman mi kingka. Yamang kami Diyos ta sika ti Diyos ang manakabalin unay. Sika Apo ti mangpabay kagiti amin na masapul mi. Yamang kami Apo daytoy nga live streaming o God. Ngayso nga pagkasabaan ti saom, kit sa palakadi, dagiti amin ang makadingeg ng buya, marik na da iti panakabalin mo, iti da ito nga malem. Apo, bendisyonam ti adipon mo, bendisyonam ti saom, iti da ito nga malem. Kit sika, ti mangted, iti balaygi, itinaga na po may Jesus. Amen and amen. Manipod da ito nga scripture kaabsat, may sa nga maawagan nga iso the heart of the Bible. John 3:16 iso iti puso iti Biblia kaabsat. Apay ako na tayo nga ti John 3:16 kit iso ti puso iti Biblia tangamin ito iso it pakasarakan tayo ken pakabasaan tayo mupan ti dakkel nga ayat iti Apo. So manipod daytoy ayaten kaabsat. Adda dagiti upat a mensay, the true meaning of John 3:16, the true message of John 3:16. O muna-unay kunana di ay first praise. Unana, for God so loved the world. Kaya nasawan nga iti Diyos, the greatest lover madaydayaw iti Apo. Nga iso ti kadakkelan ang mga ayat kaabsat. Tintar the word, nintiro nga lubong kabsat, iti Diyos ay atin na, ti Diyos, tayat na, dakkel unay, kit tayat na, saan ang marukod kinabilang, kit tayat na, atidug unay, kinakaba unay, kas una iti Biblia ay atin kabsat. Tati Diyos, san na kumaakayat ang mapukaw ti sa sinuman at tao ti dayto yung lubong. Ngem, ti Diyos, kunana takas tauna iti panagayat iti Diyos, iti yung lubong. Kaya nasawan, reperado kaya iti amin at tao at pinarsuana iti dayto yung lubong. Amerikano ka man, Hapon ka man, Pilipino ka man, or anyaman ang rasa, tadakin ka, iti Diyos ay aten na ka, madaydayaw iti Apo. Nga day tangayat, san tayong mabayadan? Nudi kat day tangayat, libre, kat iyay, panangawat tayo, kinkuha na kas manubot, kimangisalakan tayo, iti Diyos ay aten na itunggal may sa katatayo, madaydayaw iti Apo. So nga one of the message of John 3:16 is, the greatest lover, madaydayaw iti Apo. May kadwa nga mensahe daytoy nga scripture kabsat John 3:16. Second praise kunana, the greatest giver, madaydayaw iti Apo. Unana, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So, the greatest giver, madaydayaw iti Apo. Intid na, tiyanak na, akakaiso na, unong bugto nga awan sa bali na pa Jesus. Nga dayta nga anak kabsat,
narikna na itirigat, narikna na ijay, rikna ti may nga tao, gapu ti ayat iti Diyos, gapu iti dakkel a plano iti Apo, ket nagbalin nga kaysuna nga anak, ket iso ti nang solbar, tanyaman, nga problema iti daytoy nga biyag. Kinapudno na, nga ti tao ken ti Diyos, naisina idi, gapu iti basol, ngem iti Diyos nagdakkel ti plano ken ayat na nga inted na tanak na bubugtong nga awan sa bali ni Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Ngay di panangtid na nga anak na bubugtong, adda ti dakkel anamnama amay paay, iti tunggal maysa nga mangawat ken kuana kas manubot ken mangisalakan na. Adda ti dakkel nga bendisyon nga ipahay iti Apo. Inton ti tao ket awaten na ni Apo Jesus. Awaten na nga iso ti manubot ken mangisalakan iti biyag na. Dayjay nga tao nagasat ket riknaan na, enjoyin na ti dakkel nga ayat iti Apo, madaydayaw ti Apo. Dayta iti may kadwa nga mensahe iti John 3:16. The greatest giver, madaydayaw ti Apo. May katlo kaabsat, kunana, whosoever believeth in Him shall not perish. Kahit nga sawen, the greatest opportunity, madaydayaw ti Apo. Adadakkel nga oportunidad iti tao kaabsat, ngayon awatin na iti Apo akas mga salakan, ken manubot iti biyag na. Gundaway nga garamid tinaimbag na para iti Diyos ayaten kaabsat. Gundaway nga mamati iti Apo. Gundaway nga mangted iti pagayatan iti Apo iti biyag ti maysa nga tao. Madaydayaw iti Diyos. Opportunity nga garamid iti dakkel nga pagadidayawan iti Apo. Isot ga po na, hantay ko mga maupay nga garamid tinaimbag. Tati ko nati Galatians 6:9 ayat 10 nakabsat. Hantay ko mga mauma nga garamid tinaimbag. Tangamin adda agur uray nga gunguna itunggal may sa karatayo no saan tayo nga maupay madaydayaw ti Apo. Isu kahit ko nga karitin tirik na itunggal may sa karatayo kaabsat. Da kayo ngagbuybuya kinundumngeg iti mensahe tila ito'y nga malem. Hantay ko mga mauma nga garamid tila imbag. Hantay ko mga mauma ang mga inaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Hantay ko mga mauma nga agaramid iti pagayatan iti Diyos. Tangamin ti Diyos amuna ken amuna iti masakbayan tayo madaydayaw iti Apo. Nagpintas, nagserbi iti Diyos ayaten kaabsat. Nagsiyaat, nagserbi iti Apo. Kanyak abilang in-enjoyek ti kadak iti Apo. Ijay manag ministrimi kaabsat. Ure anyaman ti sitwasyon ti panagbiag, anyaman ti problema nga umay, iti na ito yung aldaw, entire the world, the dakkel of problema kasang-sangwen ayaten kaabsat. Ngem iti na ito yung malem, kaya't kung akaritin tirik na itong galmay sa karatayo, nga masapol tayo, ngagtultuloy, nga garamid, tinaimbag, manidayaw iti Apo. Ta tinaimbag, adadakkel nga gururay, agun guna, iti tunggal may sa karatayo. So, gapo na ako na the greatest opportunity nga agserbi iti Apo, opportunity iti panamati iti Apo, opportunity iti panagtultuloy nga garamid iti pagayatan iti Diyos. So, number 4, kunana the greatest promise madaydayaw iti Apo. Kunana the last praise. Una na,
For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, also ever believed in Him, should not perish, but have everlasting life. So, manin po dito John 3:16, adarakel agari iti Apo. Excuse me. Praise God, hallelujah. The last praise na itatidakel akari iti Diyos ayaten kabsat. Daita nga kari dakkel iti kay punan na iti na Christian 1 apa nagbiag. Nga itinamnama itong galmay sa karatayo nga naman iti Diyos. Adda ti kari iti Apo karatayo so dayay biag ngagnanayon madaydayaw iti Apo. Nga nga biag ngagnanayon may sa kuma amang karik karatayo ijay panagtultuloy tayo iti panagsirbi ken panamati iti Apo. Taday ito nga biyag, adda iti panagpatinggana. Dahi ito nga biyag, adda iti rikot na. Dahi ito nga biyag, adda iti problema nga umay. Ngam ninton, agtultuloy tayo ang mamati iti Diyos. Inton, agtultuloy tayo agsirbi iti Apo. Dahi ta nga kari iti Diyos. Uray matay kanto. Adda tinamnama nga iti Apo. Awan sa bali, iti biyag ngagnanayon, madaydayaw iti Diyos. Mabalin nga datay amin ayaten kaabsat. Adda ka man iti abroad sa dinuman tayan mo. Kat mo timadaan iti biyag ng nanayon. Ket timay sa kuma kararag mo iti daytoy nga malem. Kunami iti Apo, Apo tulungan nak nga mamati. Apo tulungan nak ng tultuloy iti panagserbi ken panamati iti Apo. Ket dito nga biyag, ngagnanayon nga ipaay iti Diyos. Sigurado nga maawat mundo, ket enjoyan iti kadam iti Apo, iti masakbayan, nga panagbiag manidayaw iti Diyos. Ket dito iti sao iti Apo, sapay kuma, mapakirid ijerik na tayo, itjay panagtultuloy tayo, ngag serbi iti Apo. Unana ito muna puntos, the greatest lover. May kadwa puntos, the greatest giver. May katlo puntos, the greatest opportunity. And the last one is the greatest promise. Madaydayaw tayo po. God bless you all. Hallelujah. Praise God. Agyaman tayo kaligijay nga nabalitukan nga sasauti Apo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. The greatest lover, the greatest giver, the greatest opportunity, and the greatest promise. What a nagbaknang nga mensahe nga nangagantay uti dayto nga malam. Praise God. Kat agyaman tayo nga rod iti dayta kat sakbay nga mapantayo iti closing hymn and closing prayer. Mapantay man pa iti kararag dagiti special request nga adda nga inta dagiti viewers tayo. And may I request Pastor Leo nga iso naman ti mangidalan. Praise God. Hallelujah. Awan kada tayo kas madlawyo ni pastor nga dumalis gaputa ada iti anayon na iso nga umuna ikararag tayo man iso na to be led by Pastor Leo ni Pastor Dumalis. He is suffering from abdominal problem ngam ti Apo iso ti katakalan nga mangagas tayo. Amen. Hallelujah. Kat adapay dito ni brother nga Federico Gregorio, pasapulan natin recovery from anayon na nga trangkaso, and then ni sister, mother Lolita Alamay, kasapulan natin panakaagas, iso ti mother ni sister nga Lita Rivera. Kat sakbay nga dalan na tayo ni pastor nga Leo, iti panagkararag, kantante man di kanta ko na ni Kristo Sumba. Praise God. Ni Kristo Sumba dari
tayo man nakabalin ken napnuan iti asi nga Dios. Yes, oh God. Iso nga pagserservyan mi, Bless your name, O Lord. iso di kalman ita ken ti agnanayon When all but you nga so saan nga God. pulos nga nagbalbaliw. Yes, Lord Jesus. Auray pay kadagitoy nga kanito Apo, Bless your name. nakikadda ka Apo ti tunggal maysa kada kami. When all but you so God. Agyaman kami Apo kadagiti mensahe anangegan mi tatta nga malem Yes, oh God. nga mangipakita nga ni Kristo ket naimbag Yes, Lord. kadagiti so amin nga tattao ditoy lubong. When all but Hinayat na, Hallelujah. insakripisyo na tibiyag na Bless your nga name. maipaay ti tunggal maysa kada kami. Thank you, Lord. Man nakabalin nga Dios at dadaapo dagiti banag ngayon kami ikararag tatta nga malem Apo. When all Dagiti but you saom so kinunam God. babaen kadagiti sugsugat mo Oh, yes, oh naagasan Lord ti tunggal Jesus, maysa oh Apo God. kada kami. When all, Lord, yes, ikumitmikin Lord ka Jesus, kadagiti oh man nakabalin nga imam When all ni but Pastor you- James Oh, Apo nga yes, iso oh nga adipon God. mo. When all but you so Iso God. nga agsagaba iti abdominal Lord problem. Oh, yes, Lord Ket Jesus, mamati kami oh God. Apo ngano kasanuka nga nangagas idi adda ka dito rabaw ti daga. Hallelujah. Agsipod tapatyen mi Bless your name. nga adda ka uray pay kadagitoy nga panawen Apo kadagitoy nga aldaw sika kaditi mangsagid Apo kadayta nga pisikal abaginaw Dios. When all po kadi. Hallelujah. Mamati kami Ama nga nainlangitan nga adupay ti pangaramatam kadaytoy nga adipon mo. When mamati kami ang astaw. Kat sikaw Dios kadi Your name. iti tumulong kanyana tapno iti kasta mabalin na nga itultuloy o Dios iti panagministro na babaen dagiti live streaming Apo nga iso nga inda aramiden ti tunggal Sabado. When all po. Man nakabalin nga Dios ni Satanas ket inmay nga agdadael ti salunat ngem mamati kami Apo nga dakdakkel ka nga Dios Oh, yes. iso aman nakabalin nga Dios Oh, yes, oh Lord Jesus. nga mabalin na nga agasan dagiti amin nga agsagsagaba Apo iti sakit at toy nga rod ti adipon mo Apo ikumitmiken ka tapno sika kadi ti mangsagid iti pisikal nga bagina. Oh, yes, oh God. Kastamot o Dios nga ikumitmiken ka ni brother nga Federico Gregorio When all po. iti nananay nga panag-recover na Apo When all po Dios, oh God. iti trangkaso sa dinuman iti ayan na daytoy nga kabsat mamati kami nga awan iti distansya ti kararag When all po Dios, oh mamati God. kami nga uray pay ti daytoy nga oras Apo sa gidem o Dios dayjay pisikal nga bagina daytoy nga kabsat. Oh, yes, oh God. Katinton no bigat Apo wenno inton madamdama mariknana kumaapo ti pannakaagas ijay pisikal nga bagina daytoy nga kabsat. Hallelujah. Ikumit mimotkin ka daytoy nga kabsat Lolita Alamay When all po. iti pannakaagas na mutlaeng Man kari all po. agasam ka di Apo Bless your dagiti so amin nga mamatikin ka When agtalek kami ken ka gaputa sika ti patsen mi akadakkelan a doktor amangagas kadagiti pisikal a bagbagimi oh God. tulungam dagitoy nga kakabsat katragsaken da kumaapo iti agbyag ragsaken da kumaapo ti agserbiken ka gaputa patsen mi Apo Dios nga adupay dagiti plan-planom kadagiti biag dagitoy nga kakabsat. Yaman kami ti panakikadam kada kami Apo ket itultuloy mo o Dios nga makikadda kada kami habang nga agbibiyag kami ditoy nga rabaw iti daga. Alawan o Dios kukwam ti amin nga dayaw ti gloria ken panagyaman ket dawaten mi dagitoy gapo iti napateg nga nagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Thank you so much again, Pastor Leo. Kat kantaan tayo man, di kanta ko na takas tala unay, and after that, Pastor Fiesta will give us the closing prayer and the benediction. Takas talaunay, panahon
Yamang kami, tarik nami, ito pa nakabalin mo, ito na ito, Mas aramitin may apo, nga pagkalitayawan, talapate, ganagan. Apo, ti kararag mi, tila ito, nga gundaway. Itutuloy na kami, nga tulungan, kamindisyonan, kinmangteg, iti balay di apo, ti biyag, tunggal maysa, ito na ito, nga gundaway, ugan. Agyamang kami apo, ti panakabalin mo apo nga narikna. Yes, Oh, yes, Yamang oh kami God. apo, Thank you, panagagas Lord. mo apo. Thank you, Lord Apo, Jesus. ti sa na panakagas Lord, ka. Thank But you, this Lord. may Daya mo ka. But can me, ti karin Without apo. you, so cold. Ngayon, umawag kami Diyos. Kasko na, ti Jeremiah 33:3 uban. Ngayon, umawag kami, kisumbatan na kami apo. Iti pakita, ang pinaskas daw, Oh, abalan. yes, Lord. Thank you. Apo, sika, tinakil, nga pagkamangan mi, tinaytoy, nga kanito, kenteng na nayon. Yes, so Apo, binisunang, timaysa, maysa ka na kami. Thank you, Lord. Nagitinagsingig, ka nagbuya. Apo, tuloy mo ida, nga binisunang, Oh, Yes, amen. Hallelujah. Panagsilbi, ken panamati, itong galmaysa ka na kami. Thank you, Lord. Hallelujah. At ita ayaten nakaabsat. Tinabak na nga parabor ti Diyos Ama. Nagapot panangtig na ti anak na bubugto nga iso ni Kristo Jesus. Manubot ken mangisalakan. Uripay ti pangibati na ti Santo nga Espiritu na nga iso ti tumulong ken mangliway tunggal maysa. Ganda ito, italo ang personas ti na Diyos. Sukuma ti kumoyo ka na tayo. Manipo ti ito yung daway. Kenda nga nayon. Amen. Amen and amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Kyaman tayo ti panaka lepas ti aramid tayo. Live stream tayo ti ito nga malam. Kyaman tayo ti presensya na kang narikrik na tayo. Praise God. No, kasano ti panakarik namin dito. Ipatchen mi kastama ti panakarik Yes, na yun. amen. Sa di naman tayan ti maysa ka na kayo kakapsat. Kat itang gundaway temporarily we are saying bye-bye kada kayo. Amen. Praise God. Kat into no sumaron naman nga Sabado agkikita tayo tumanan. Palubos ti Apo. Praise God. Hana kayo aminan nga makablaawan. Tas gagangay nga agyaman kami ti panang buybuyayo panang for following us always. Praise God. Hallelujah. Kat ti Diyos ti manaydayan kat may kanta Amen. paitantanok. Ita kang ti agnanayon. Praise God. Di kinanta tayo tatay kunana isukat tayo ti daan na cross. Ijay Baru a Jerusalem. Amen. Amen. Praise God as our victory song, Pastor Fiesta. Hallelujah. Thank you all for joining us, kakabsat, and to all of you, praise God. Intun malpas tirigat ka mamasamang tuyagil, panawan tayo tutaka na tubabag. Lakan natay tunasus, na inted na palang at bibiyag, ijay baru a siyudad. Adan tu kanta dagiti sa santos,
God. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Aray, dayo ka, Diyos.